Уркуста – одно из самых крупных сел Крыма до депортации, и населяли его преимущественно крымские татары. Поэтому на встречу односельчан здесь всегда собирается много людей. Каждый год уроженцы Уркусты приезжают в родное село, чтобы встретиться с земляками, поговорить, пройтись по знакомым с детства улицам и прочитать молитву. И сегодня они встретились уже 30-й раз. Выходцы из Уркусты традиционно собираются у памятного камня, который был установлен силами земляков 10 лет назад. В своей молитве люди вспоминают тех, кто так и не увидел родное село после ссылки. Baba-dedelerimizniñ toprağı, bir vaqıtları 200 dane camisi olğan bir köy. Köyün ealisini ekige bölip eki kolhoz qurulğan sovetler vaqtında. Teessüf ki, sürgünlikte köyümizniñ 52 fayızı ğayıp oldı. Onıñ içün bu köydeş körüşüvlerini er yıl keçiremiz. С каждым годом на встречу односельчан в Уркусту приезжает все больше людей. И среди них много молодежи. 1934 yıl doğulğanım bu köyde. Köyümiz, evimiz mına bu yerde edi yıqılğan. Er körüşüvde kelemiz soy-soplarla, tanış-bilişlernen, köydeşlernen, olarnıñ balalarınen körüşemiz, quvanamız. Bugün de quvanmaya keldik. Elbette, quvanç da ola, yanıq da ola. Sürgünlikniñ 75 yıllığı toldı bu yıl. Nece-nece adamlarımız facialı ölip kittiler, qorantalar yoq oldı. Bugün bütün ailemiznen toplandıq. Anam, babam, dört tata-qardaş, eniştelerim, epimiz bala-çağanen. Bugün bu güzel qarbabamıznıñ, Eğat qarbabamıznıñ köyüni körmek içün yılda bir kere bu yerge kelemiz. Bu güzel tabiatnıñ, güzel manzaranıñ bir ruhunı alamız, ruhlanamız bu dülberlikke baqıp. Ve elbette mında keçmişler içün dua etmek içün toplanamız köydeşlernen beraber. Bu köyde doğdım, anca yaşağan köyüm qonşu köyde, Yañı Şüli degen köy, Aqyar tübünde, üç kilometr Aqyar adı. Caya Aqyarğa kelediler. Bayır keçedim bir yandan. Sapınqara deyler. Sapınqara degil, Sabınqara. Çünki onda çamur, topraq kil sabınında. Bizim bu neme köyde analarımız, babalarımız doğğan köyleri. Ali bugün anamnıñ evi daa tura. Balalığında mında doğıp, ösip, tütünde işlep, anam pek neme çoq bize aytadı köy içün. Onıñ içün biz er yıl kelemiz, ziyaret etemiz köyümizni. Menim de qarbam, bitam, anamlar, tiyzelerimiz, soylarımız, soplarımız episi Urkustada doğulğanlar, Urkustada yaşağanlar. Bizde bir parça dey Urkustan. Bu Urkusta bizim köyümiz, babamnıñ köyü. Babamnıñ adı İlyas. O şu Baydar vorotasından kirdiğinden bizim evimiz ola, azçıq yürdiñ. Eye, eye, eye. Soñ dalşı Urkustaya dalşı ketesiñ uyana. Men Bulğanaq köyünden keldim. Urkusta köyüne keldim, çünki bizim pek çoq soylarımız, tanışlarımız urkustalılar. Mına Zeburettayı kördim, quvandım. Ömürimde birinci sefer körem Zeburettayı, quvandım. Bizim köyümiz öyle bir balaban köydi, bütün Qırım içinde eñ balaban köy, eto Urkusta. Urkustada eki kolhoz bardı, Telmana i Kirova. Eki kolhozda bu Urkusta içinde on qadar tatar otursa, eki kolhoznada bir dene başqa millet yoqtı, tolko temiz qırım tatarları mında oturdı. После депортации крымских татар село Уркуста переименовали в Передовое и заселили его новыми жителями. Если до 44 года здесь жили почти 2000 человек, и 99% из них крымские татары, то сегодня крымско-татарских семей здесь не больше 20. Но те, кто мечтал, но не сумел, вернувшись в Крым, поселиться в родном селе, помнят, откуда они родом. Знают, что дом их предков – это Уркуста.